Dagiti kang runana damag ita ang Miyerkules. DTI Car. Naingat amang monitor iti presyo dagiti basic commodity iti merkado. Nang runa iti agtultuloy a panagnato ti presyo dagiti produkto ti petrolyo. Presyo dagiti nateng ijay La Trinidad Trading Post. Posible ang umato. Agrot duwagas at a reservice ti Baguio ken Benguet aktibo. Agtawad iti 18 ag pangato ti Baguio ken Benguet. Malalukoy ang makipasat iti Reserve Forces ti Philippine Army. May isa nga individual musay upat na dangran iti napasamak a vehicular traffic accident ijay Taloy Sur Tuba Benguet. Iti Damdamag Region 2 State of Calamity singasing ti Isabela PDRRMC gapo iti panakadadaal dagiti mula dagiti Manalon ken DMW ken OWA nang ipaay iti tulong kadagiti OFW as stranded ijay naiya kalpasan anakan sila ti flight dagiti paturong ijay Dubai. Ken Badiwan Hanging Bridge ken waterfalls iti Tuba Benguet baro at tourist attraction. Naimbaga malam Cordillera ken Ilocandia. At tuyo nagitikang runan ken nababara damdamag itanga aldaw. Iti agtultuloy a panagnato ti presyo dagiti produkto a petrolyo. Madanagan met dagiti umili tiryon iti posible a panagnato ti presyo ti na duma-duma agagatangan nang runa dagiti basic commodity. Nupay kasta, impasigurado ti Department of Trade and Industry Cordillera ang nakamonitor dagitoy kadagiti presyo dagiti basic commodities. Daduma detalye isang bay ni Jezreel Kate Lapisar. Agdandanag dagiti consumers iti agbalin nga epekto ti agtultuloy a panagnato ti presyo ti petrolyo a posible a mangitunda ti panagnato ti presyo dagiti kang runaan agagatangan iti merkado. Maysa ditoy ni Emma. Nag-aalala po kasi yung sahod po is napakababa po. Nang rugi meten ang nagsalimet-met ti estudyante ani Jo Marie tapno mapagkasya ti allowance na kadagiti dadumapay a pagkagastuan na. Nababahala din po syempre kami bilang estudyante. Maapektuhan po kasi syempre yung allowance namin sakto lang. Naingat ti panagmonitor ti Department of Trade and Industry kadagiti presyo ti basic commodities iti rehiyon. Awan pay met tinoobserbaran a panagnato dagiti presyo kadagiti establishmento ti Baguio ken Benguet. Wala pa naman kaming nakikitang pagtaas ng presyo. We do not know yet dito sa mga susunod na mga araw kung magkakaroon nga, but we are hoping na wala masyado. Kung magkaroon man, manageable, hindi masyadong ganun kataas. Sigun iti DTI Cordillera, mangipat patungpal dagito iti regular a price monitoring kadagiti paggatangan kan establishmento tapno maipasigurado a sumursurot dagiti negosyante iti naituding a presyo dagiti basic commodities. Panggap daytoy a malapdan ti saan anain kalentagan a panagnato ti presyo a makaapekto kadagiti aggatang. Kaya siguro rin sa mga kababayan natin sa ganitong klase ng panahon ay mas maging masinop tayo sa paggasto. Tingnan natin yung mga binibili din natin ay mga dapat yung talagang kailangan lang at yung talagang mahalaga. Hindi natin alam kung hanggang kailan matatapos itong gulo at sana nga matapos na para bumalik na sa lahat sa normal. Mabalbalakadan met dagiti consumer nga agbalin ang nasipot kan ipakaammo iti ahensya ti anyaman a panaglabsing dagiti establishmento iti suggested retail price dagiti produkto. Jezreel Kate Lapisar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Ita nga inot ang nga to ti presyo ti petrolyo. Kumusta nga ta dagiti presyo ti nateng ijay Trading Post nang runata kaadwan aman nalon ket ibiyahe dapay dagiti mula daan nateng. Umdas nga ta ti supply ti nateng. Detalye kinalap ni Audrey Villena. Iti panagnato ti presyo ti krudo ken gasolina, saan lang adagiti motorista ken commuters ti apektado. No di ket uray dagiti Manalon,
kan dagiti mangibabiyahe tinateng nga agturong iti trading post sa Jela Trinidad. Sigun kadagiti traders, nupay agpada pailang ti presyo tinateng kadagiti napalabas nga aldaw, posible ang umatuto dagitoy bayad ti agsasaruno a panagngато ti presyo ti gasolina. Puro ta siyempre DJ mata expenses da nga travel So nga sigurado nga ag-jack up ti presyo. Inayo na pay nga umdas si supply tinateng ita, ng posible nga agkurang iti iya asidag ti panagsaranta ti dry season. Iti kaudyan na price monitoring ti Department of Agriculture, dumanon iti 60 to 65 pesos ti Benguet beans, 30 to 35 pesos ti broccoli rolled, 70 to 90 ti broccoli trimmed, bell pepper nga 100 to 150 pesos, cabbage wonderball at 13 to 15, first class Benguet cauliflower of 45 to 50, kan second class at 15 to 25 pesos. Agay-ayang mo ti presyo ti sayote iti 8 to 22 pesos, celery at 55 to 65 pesos, Chinese cabbage at 12 to 15, pipino at 45 to 50, lemon at 50 to 110, lettuce at 55 to 85 pesos, onion leeks at 75 to 85, potato granula at 7 to 85 pesos, depende iti size. Potato LBR at 25 to 28, depende iti size. Radish at 5 to 25 pesos. Kan zucchini at 45 to 60 pesos. Kidaw mo't itadagiti negosyante iti trading post. Ngayon sa pagtaas ng krudo, dapat tumas yung mga gulay para makabawi din yung mga farmer. Sana hiningi namin kay President kung po pwede. Namnamaan niya aging gainton Marso 12 ngumato ti presyo ti gasolina gaputa staggered increase ti araramatan ti Department of Energy. Audrey Villana, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Kabayatan na nagunod ti Baguio General Hospital and Medical Center ti rank number 13. May basar iti kaudyan na listahan ti World's Best Hospitals list kadagiti ospital iti Pilipinas itatawan. Ti Baguio General Hospital and Medical Center ti agmaymay sa medical institution manipod iti Cordillera anairaman iti internationally recognized ranking. As of 2026, dumanon iti 216,000 hospitals direhistrado iti sangalubungan. 35 nga ospital manipod Pilipinas ti nakastrek iti listaan. Pakairamanan ti Baguio General Hospital and Medical Center Nusa Dino. Nagunod na ito iti may kasangapulo katalo a pwesto babayan iti score as 72.73%. Ti BGHMC ket may sa tertiary hospital ti gobyerno amang ipapa iti advanced healthcare services kadagiti pasyente iti Northern Luzon ken iti entero a rehiyon Cordillera. Malalukoy dagiti 80 to 35 years old nga individual ti Baguio ken Benguet magipasat iti Reserve Forces ti Philippine Army tapno mapapigsapay ti puwersa dagitoy at tumulong iti komunidad. Nagduduma a benepisyo kas maysa a reservist na ipanamnama kanayunan a detalye ipaay ni Jesuel Kate Lapisar. Napatag dagiti Reserve Forces iti panang patabker kan panang papigsa ti kapasidad ti hukbong sandatahan nang runa kadagiti panawon ti didigra. Panangipaay kadagiti humanitarian assistance kan dumapay nga emergency situations. Gapo iti dayta, al-alukuyan ti Philippine Army ti publiko ang makipasat iti Reserve Force ti militar. Mabalin nga ag-apply dagiti Filipino citizen nga agtawon ti 18 aging 35. Nakapagturpos kan naipasidong iti Reserve Officers Training Corps wenno ROTC. Mabalin dagitoy ang maipasidong iti 45-day basic citizen military training kadagiti saan ang nakaturpos ti kolehiyo awanan ti basic ROTC wenno out of school youth. Nakita nyo naman na pagka ROTC graduate ka, doon yung natin sa pagmamahal natin sa bansa natin. Then of course, yung mga hindi nag-ROTC, yung mga kabataan, lalong-lalo na yung edad 18 to 35, pwede kayong, ini-invite namin kayo na mag-apply ng basic citizen military training. Nagdudumamot a benepisyo ti maipaay kas may sa reservist kas tiglibre a panagsanay tapno nakasagana iti anyaman nga emerhensya. Mapasaya at ti disiplina, karakter kan leadership, otorisado a panagaramat ti military uniform kan dumapay. Iti agdama at dati agarup duagasot nga aktibo ang miyembro ti Reserve Force manipod iti Baguio kan Benguet.
Dagiti interesado mabalin nga agturong iti opisina dagitoy ang masarakan iti barangay Luwakan Liwanag. Kasapulan nga awiton ti Good Moral Certificate, transcripts of record, kan NBI, Police Muno Barangay Clearance. Yung sa Reserve Force is to provide the best for the expansion of the armed forces. Provide support during calamities, time of disaster, yun yung pangalawa. They will also support yung sa socio-economic development. Iti agtultuloy aparikot iti seguridad ken panagresponde kadagiti kalamidad agtaltalinaed ti kinapatag ti akam dagiti reservist kas katinulong ti militar iti panagserbi iti pagilian. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Kanayunan pa'y adamag, tampok iti maysa a pagadalan ti panangipakita dagiti estudyante. Iti talentoda iti panagnegosyo, babaen iti naisayangkat a Family Day. Anya nga tati impakita dagiti estudyante. Intayamuan iti report ni PTV intern Angelo Garin. Kaspaset iti Family Day iti St. Louis University, impakita dagiti estudyante ti grade 11 ti nagduduma awagas da iti entrepreneurship. Imparang da kadagiti naganakda ken bisita ti kinaman nagpartwat da iti tayak ti cooking ken panagnegosyo. Sigon ken ni Alejandro Pablico, principal ti pagadalan, nasken a maararamid iti naidumduma awagas ti event tapno masurwan dagiti agtutubo nga agbalin a self-reliant a negosyante iti masakbayan. With these Entrep Day activities of the students, we are somehow teaching them how to manage the resources and somehow come up with sustainable efforts for their survival in the future, and also to add on top of what they will be gaining from their regular profession. Jaya agimik dagiti estudyante tunggal stalls ti panag-cosplay, sample selling, mobile marketing ken dadduma pay. Paset iti panagsagana da ti umno a panagplano, panagbukal iti business idea, ken panag-advertise kadagiti produkto da. We teach the students how to make a business plan. And in the business plan, they actually we integrate all of the business processes, including the simulating of their own business idea during the entrepreneurship day. So they need to identify a product or maybe an idea that they could put into reality and which they could also implement during entrepreneurship day. Para met kada Fragine Kanshan, for me po, it's a really immersive and enjoyable way of bringing together families and students for a great purpose. For me po, it's very, very fun since we can see different families bonding together, and it's of course very fulfilling for the school, and it is very exciting. Sigun met ken ni Rowena kas may saang naganak, adu dagiti na ipakita a talento dagiti ubing anasken a masustinir. I think this is a very successful event po kasi nakikita po namin na masayang-masaya yung mga bata itong taon na ito sa aming Family Day. Nang ipakita pa'y dagiti estudyante ken naganak, iti performance da. Angelo Garin para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Nagbinadang ti Latridad Local Government Unit kanda dumapay ng opisina ti munisipyo tapno dalusan nagiti drainage canal iti lugar. Indalwan ti DRRMO ken Menro ti panagdalus kadagiti drainage canal ijay barangay Wangal kadawyan nga aglayus tunggal na pigsa iti tudo. Daytoy a simpleng aktibidad ket may sa awagas tapno mapapigsa ti disaster preparedness ken makatulong a mangsalknib iti aglawlaw. Panggap ti aktibidad a maliklikan ti nakaro a panaglayus nang runa no panagtutudo kas namot a makaliklik ti sakit iti dengue nga agnanaed iti narugit a lugar. Daytoy a panagtitinulong ket ipakita ti agnanayon a kultura ti binadang tapno magun-o ti nasaya at ken nadalus ang munisipyo. Iti damag pulisya, may sa tipimusay bayat nga upat tinadangran, iti napasamak a vehicular traffic accident ijay Taloy Sur, Tuba, Benguet. Sigun kadagiti residente, sana daytoy iti umuna agundaway nga dati napasamak nga aksidente iti nasao a lugar.
Kanayunan na detalye kinalap ni Jezreel Kate Lapisar. Pimusay ti 55 anyos a driver ti truck abim mangga iti alad iti may sa a private property ijay sitio Omisbeg, Taloy Sur, Tuba, Benguet. Nadangran ti dua a kadwa na apahinante kastamo ti agasawa a senior citizen a nakalugan iti SUV a nadalapos ti truck. Iti investigasyon ti Tuba Municipal Police Station na awanan ti preno ti truck a naglaon ti landok. Na-loose brake po yung truck natin, galing po sa taas. Naramdaman na nung driver, nung sabi ng mga pahinanti ng driver, tinatapakan na mami yung brake, ayaw nang kumapit. Mag-slow down sana siya dito sa may nakita niya na yung sharp curve, hindi na kumapit yung brake, ma'am. Kaya nabunggo niya yung Fortuner dito, nakasunod niya na papunta ring La Union, nabunggo niya. Tumama sa poste, bumaliktad. Sigun iti pamilya ti nadalapos nga SUV, nagapuda iti syudad ti Baguio, paawid kuman iti Manila, idi napasamak ti aksidente. Paturong met ti truck iti Laguna nga agi-deliver ka dagiti landok a karga daytoy. Dagos ana itaray dagiti 5 nga individual, ngam alas 4 iti kalman, na ideklara a pimusay ti truck driver. Adamot ten iti natalged a kasasaad dagiti pahinante ken agasawa a senior citizen. May samot ti pagtaengan ni Manang Gili nga apektado iti napasamak nga aksidente. Sigun kan kuana, nadadaol ti kontador, alad bubong kan dagiti silaw iti sangwanan ti tiyandaan na gapo iti napasamak nga aksidente. Nanonood po kami ng TV ng anak ko bago po mangyari yan. Nanonood po kami, yung narinig na lang po namin yung malakas na impact na umano dyan, natakot na lang yung anak ko, umiyak siya na sumigaw. Umiyak na lang, napahila ko po siya dahil sa sobrang kaba, nanginginig nga kami kaganina sa sobrang takot. Kinunamot dagiti residente asigudan nga adda dagiti mapaspasamak nga aksidente iti lugar. Agtultuloy mo ti kanayunan nga investigasyon dagiti otoridad tapno maamuan ti gatad ti danyos iti napasamak. Naisublimot ten iti normal agunay ti trapiko iti lugar. Makiko-koordinar ti pamilya ti nadalapos nga SUV ken operator ti truck para iti katulagan. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Baligyan ng isang kat, dagiti otoridad iti makanlawas, marijuana eradication iti Ilocos Sur ken Pangasinan, tapno makisayan ti illegal amula iti nasa ua lugar. Para iti kanayunan a detalye agipadamag ni Diane Monica Tukay. Pinarot kan dinadal dagiti otoridad ti 243,180 a fully grown marijuana plants, sa nga ribo ang marijuana seedlings, kinagarop talupulok at may sa akilo ti dried marijuana stalks, kendo akilo ti marijuana fruiting tops ijay barangay Likungan, Sugpon, Ilocos Sur. Dumanon iti 52.8 million pesos ti gatad tinakumpiskar amula. Nadiskubre ti illegal amula iti 60 ket 6 a plantation sites iti nasao a lugar. Awan mat tinakam mag-cultivator tinasao nga operasyon. Kabayatan na, natakwatan ti PIDEA Regional Office 1 ti well-guarded a drug den iti Orego Street, Zone 5, iti Barangay Poblasyon Dagupan City, Pangasinan. Babaan iti high-impact operation a raid nakamag ti 18 a suspek a may turong iti nasao nga opisina para iti investigasyon. Iti nasao a drug den nakumpiskar ti 40 ket 6 a sachet ti maatap a shabu nga agdagsan iti 88.13 a gramo. Aggatad dayto iti agrop 600,000 pesos. Tinarongmat ni PIDEA Regional Office 1 Director Julius M. Paderes, ti lugar tapno siguraduan ti kinatalgad dagiti residente. Binagaan ti opisyal dagiti residente iti kabangibang a lugar asaan a pulos a palubusan ti kastoy a klase a negosyo tapno masalak liban ti komunidad. Diane Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Pandaanan, iti Damdamag Region 2, State of Calamity, singasing ti Isabela PDRRMC, gapo iti panakadadaol dagiti mula dagiti Manlalon, ken DMW ken OWA, nangipaay iti tulong kadagiti OFW as stranded ijay naiya, kalpasan anakan sila ti flight dagiti paturong ijay Dubai. Ken Badiwan Hanging Bridge ken waterfalls iti Tuba Benguet, baro at tourist attraction. Dagita kanda dumapay adama kalpasan dagitoy. Travel Watch, mga dapat tandaan para sa ligtas na paglalakbay. I-check ang sasakyan bago ibiyahe.
Tandaan ang blow bagets, battery, lights, oil, water, brakes, air, gas, engine, tires, at ang sarili. Siguruhing nasa kondisyon ang katawan bago magmaneho at hindi ka pagod, nakainom o may iniindang karamdaman. Agahan ang pag-alis para hindi nagmamadali. Magbaon ng first aid kit na may mga gamot para sa sakit ng ulo, tiyan, lagnat, pagkahilo, allergy, sunburn at sugat. Magbaon din ng pagkain, tubig at pera sa mahabang biyahe. Tiyaking naka-charge ang cellphone. Gumamit ng navigation apps para maiplano ng maayos ang ruta. Kapag maulan at madulas ang daan, bagalan ng takbo ng sasakyan. Follow traffic rules. Sumunod sa mga traffic light. At dumistansya ng tama sa sasakyan sa unahan. Siyempre, habaan din ang pasensya at huwag pairalin ang init ng ulo sa daan. Ingat sa kalsada, mga kababayan. Sa anumang panahon, dapat laging listo. Disaster Watch, mga hakbang kontrasunog ngayong Fire Prevention Month. Regular na inspeksyonin ang mga linya ng kuryente, appliances, LPG at kalan. Mag-ingat sa paggamit ng gasera, kandila, vape at posporo. Itapon na maayos ang upos ng sigarilyo. I-unplug ang mga appliance at gadget na hindi ginagamit. I-switch off ang circuit breaker sa bahay kung magbabakasyon. Maghanda ng first aid kit at escape plan at ipaalam ito sa kasama sa bahay o opisina. Alamin ang cover, drop, roll strategy kapag may emergency. At ilista ang numero ng pinakamalapit na estasyon ng bumbero sa inyong lugar. Huwag hayaang maabo ang pangarap. Dapat laging listo. Ipinagmamalaking ihatid ng inyong PTV Regional Team. Lokal na balitaan sa iba't ibang wika. Mainit na sa inyo saan mang sulok ng bansa. Usapang derechahan at makabuluhan. At road trip na kakaiba. Hitik sa kaalaman at kultura. Balita. Talakayan. Kaalaman. Mula sa PTV Regional. Para sa bayan. Tara na sa masayang mundo ng paglikha. Kung gusto niyo namang balikan ang mga obrang ginawa natin this week, iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at mga kids at heart. Samahan si Kuya Joseph, Elia at Cholo sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy. Tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa PTV. Home is where your health journey begins. Huwag palampasin ang weekly health advice mula sa mga eksperto. Masasarap at masusustansyang recipe. Guided exercises to boost your fitness levels. Tips to keep our fur babies happy and healthy. At iba-ibang fun activities na perfect pang-bonding ng buong pamilya. Ito po si Niña Corpus. Samahan niyo kami tuwing Sabado, alas 7 ng umaga para sa simula ng healthier and happier lifestyle ng buong pamilya. Health at home. Dito lang sa inyong People's Television. Iti panagtultuloy ti kang runaan at damag, panagimpad iti danom, balakat ti Baguio Water District itang umadanin ti dry season. Ken 1.2 million pesos nagbalin abirok ti probinsya ti Kalinga, babaen iti 2026 Bodong Agro Fair.
Kanayunan a detalye iti report ni Angel Kim Pengosro. Itang nga mangrugin ti dry season iti Pagilian, balbalakadan ti Baguio Water District ti publiko ngagsalimutmut iti danom, bayat nga umdas pailaeng ti supply ti danom iti syudad. Insingasing ti ahensya ti panagusar kadagiti timbano ag ugas iti plato ken agdigos, panaglaba iti ado ken daddo mapay. Agtultuloy mo ti panang mintinirda kadagiti na duma-duma a containment facilities, kas iti Santo Tomas Rain Catchment, kan ti baruan na ibangon a pasilidad iti uneg ti Busol Watershed. Iti Kalinga, iti panakaisayang Kati 2026 Bodong Festival, nakapataod da iti 1.2 million pesos a birok. No sa dino, nagtaod da ito'y kadagiti agricultural ken non-agricultural products, ken traditional tattoo services. Kadagiti nakipasot ang munisipalidad, ti balbalan ket naka-record iti kangatuan a panaglako sa runwan ti Tanudan, Tabuk City, ken Rizal. Nagserbi ti Bodong Agrofair a plataporma para kadagiti mannalon, lokal nga entrepreneurs, ken partner agencies tapno maitandudo dagiti produkto da, mapapigsa ti market linkages da, ken suportaran ti lokal nga ekonomiya ti probinsya. Ken iti Benguet, nailokatan ti Strawberry Festival Commercial Trade Fair ang masarakan iti KM5 Economic Enterprise Area ti La Trinidad apaso ti Strawberry Festival. Ti trade fair ket adaan iti 124 stalls a paglakwan ti naduma-duma at taraon ken produkto. Aglepas daytoy aging gamitin 2026. Kabayatan na, nailokat iti publiko ti 10 ketupat a mural iti Badiwan, Poblasyon, Tuba, Benguet. Tampok iti mural ti pakasaritaan ti Badiwan, ken ti kultura ti Cordillera. Iti panakitinulong dagiti na duma-duma nga organisasyon ken lokal a gobyerno, panggap detoy a makaipaay iti panakabigbig iti arte iti beneg ti turismo. Narugyan ti mural iti November 8, 2025, ken nakompleto iti March 8, 2026. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas. Ilocos Norte Electric Cooperative ken Firma Luzon Incorporated nagpirma ti katulagan para iti stable a supply ti kuryente iti umadani a Calgao. Ken katulagan para iti panangipasdet iti National Identification Integrated System injay Pangasinan pinirmaan ti LGU ken PSA. Dad dumapay a detalye ipaay ni Dayan Monica Tukay. Iti Ilocos Norte, nagpinirma ti Emergency Power Supply Agreement ti Ilocos Norte Electric Cooperative ken Thermal Luzon Incorporated iti sidong ti Aboitiz Power Corporation tapno may panamnama ti stable a supply ti kuryente iti umadani a Calgao. Mapangpanggap at ikanayunan at 10 megawatt EPSA kat mangisigurado iti supply stability nga adaan maximum a 70 megawatts. Ti rate kat garantisado nga agatan iti 5.70 pesos iti kada kilowatt hour nga adaan iti diskwento para kadagiti agbayad tinasapsapa. Daytoy akatulagan kat para iti pagimbagan dagiti consumer. Kabayatan na, ipakpakamo kadagiti umili ti Ilocos Norte a kasapulan ti panagsalimmet-met ti danom nang runa ta mapasaran ti kinakurang ti danom tunggal panawon ti Calgao. Singasing iti Ilocos Norte Water District iti Bureau of Fire Protection nga agaramat ti alternatibo a sources ti danom nang runa kasapulan ti danom no addaman ti emerhensya kas iti uram. Iti Pangasinan, nakibinadang ti probinsyal a gobyerno ken ti Philippine Statistics Authority babaan iti panagpinirma iti Memorandum of Agreement para iti panakipasdak ti National Identification Integrated System. Panggap ti aktibidad na makipaitulong nga epesyente ken accessible a registry kasi ti National ID Authentication Services, enrollment in the Philippine Identification System when the PhilSys, provinces medical missions, ken government unified incentives for medical consultations wenno Gikonsulta Plus. Ti National ID Authentication Services ket maysa nga alikamon para iti identity verification nga agos usar iti facial recognition, fingerprint scanning, ken dumapay a credentials, agraman ti National ID card number da, tapno masigurado ti seguridad ken mapabasit ti paggad dagiti naalilaw nga aktibidad kadagiti transaksyon. Iti La Union, tampok ti rampa of Babaylans kas pasat ti panakarambak ti National Women's Month iti Police Regional Office 1 San Fernando, La Union, a pinasatan ti 28 anang ibagi iti na dumaduma nga ahensya ti gobyerno.
In parang dadagiti na mamaris ken na dumaduma a babaylan inspired costumes amang ipasumudag iti kinapigsa ken ligasiya dagiti babae a Pilipino. Naipaayan parangal dagiti natatanging babaylan manipad iti na dumaduma a regional offices kas pamigbig iti panakipasatda. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas. Iti Region 2, may rekomendar a may pasidong ti probinsya ti Isabela ti State of Calamity. Gapoy ti nakaro nga epekto ti tikag kadagiti mula dagiti mannalon iti nasao a probinsya. Kabayatan na, tinulungan mo ti DMW ken OWA dagiti OFWs na stranded iti naiya, kalpasan na nakanselar ti flight da nga agturong ijay Dubai, gapo iti gubat ijay Middle East. Agsubsubli ni Dayan Monica Tukay. Iti Isabela, insingasing ti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, iti sangguniang panlalawigan ti panakipasidong ti pakabuklan a probinsya, iti state of calamity, gapo iti nakaro a panakadadaal dagiti mulang nga intunda ti tikag. Naisayang ti emergency meeting ken naipaganatgat a kasapulan a mausar iti Quick Respond Fund at 30% ti local DRRM Fund para iti intervention a kasapulan a may paay kadagiti mannalon. Dumanon iti 49,000 nga ektarya a pagmulaan ti mais ti apektado, 35,000 kadagitoy kat adaan iti reproductive stage, ken dagiti nabatbati kat adaan iti estado ti vegetative stage. Iti Cagayan, aprobado ti Local Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Their Children ti resolusyon amang bukol iti helping team para iti Cagayan Love a Victim Center. Tinasao a grupo kat adaan panggap a makaipaeserbisyo ti surveillance, rescue, ken komprehensibo a recovery services para kadagiti biktima ti trafficking ken kinaranggas. Mga patungpal dapay ti case conference tapno masukimat a nalaing dagiti kaso, panang bukol ti intervention plan, therapeutic activities, counseling, ken medical evaluation tapno may subli ti social functioning. Tulungan ti Department of Migrant Workers ken Overseas Workers Welfare Administration nagiti OFW na stranded ijay Ninoy Aquino International Airport kalpasan a makansela ti flight nagiti paturong iti Dubai gapo iti manarimaan a krisis iti Middle East. Karaman anay paayan ti assistance ti maysa a pamilya iti Difon Quirino ken maysa nga OFW iti Tumawini Isabela. Sakbay a may yawid da naipaayan da pa iti temporaryo nga akomodasyon iti maysa nga hotel asidag iti naiya. Iti panagsangpot da iti Kawayan City Airport, sinabat ida iti OWA Repatriation Team, ken dagos anay paayan iti kasapulan at tulong, agraman ti airport assistance, taraon, ken transportasyon paawid iti balbalayda. Ken iti Nueva Vizcaya, nangilatang ti probinsyal a gobyerno ti 13.5 million pesos a financial assistance kasuporta iti Department of Education iti Cagayan Valley Regional Athletic Association meet iti Santiago inton April 12 agingga 16. 12 million pesos ket nailatang para iti gastusan dagiti probinsyal a delegado iti Kavra a meet kas iti training, uniforms, transportasyon ken dumapay. 1.5 million pesos met tinaaramat iti kalabas a Nueva Vizcaya Provincial Athletic Association meet. Kabayatan na, ilatangan pa iti probinsyal a gobyerno ti inisyal a 60 million pesos para iti panakatarimaan ken panakapasaya at ti Nueva Vizcaya Sports Complex. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas. Naimbag amalum kakailyan, naulap at nga adan panagtudo ti mapasaran iti Luzon ken Visayas gapu iti hanging amihan. Bayat ang mapasaran matlang ti panagtudo iti Mindanao gapu iti Tropical Storm Nuri. Daduma detalye idano ni Christian Austria, intern ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon sa ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, March 11, 2026. Hanging amihan ang nakakapekto sa Luzon, Visayas. Buntot ng hanging Tropical Storm Nuri ang nakakapekto sa silangang bahagi ng Mindanao. Nilagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Davao Oriental ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog pagkidlat dulot ng Tropical Storm Nuri. Batanes, Cagayan, Isabela at Aurora ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may kasamang mahinang pag-ulan dulot ng hanging amihan.
Ang nalalabing bahagi ng Mindanao ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may kasamang pag-ulan at pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng Luzon at Visayas ay makakaranas ng bahagyang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na mahinang pag-ulan dulot ng hanging amihan. At para dito naman sa Baguio City, tayo ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na mahinang pag-ulan dulot ng hanging amihan na may kasamang mahinang hangin na nanggagaling sa ilagang silangan. Ang agwat naman ng temperatura bukas sa North Luzon ay mula 12 to 31 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:07 ng hapon at sisikat bukas ng 6:09 ng umaga. At yan po muna ang huling ulat panahon mula dito sa Baguio Synoptic Station. Ako po si Christian Austria nag-uulat. Maraming salamat po. Pagyamanan iti day nga update Christian Austria, intern ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanay nga updated iti sasaadan ti panawan ka nagsagana para iti anyaman ni emerhensya. Natalgad ti kanayon ang nakasagana. Padaanan! Badiwan Hanging Bridge ken waterfalls iti Tuba Benguet. Baro at tourist attraction. Dayta kanda dumapay adamag kalpasan dagitoy. Kumanta ng matuto at malibang sa mga programang puno ng kaalaman. At siya na for everyone. Mula sa sine. Kainan. Kalusugan. Mga in na usapan. Balitaan. Hanggat sa iba't ibang exciting adventure, sagot namin yan. Hatid sa inyo ng PTV para sa bayan. GADWatch, Anti-Rape Law. Yung Republic Act 8353 or yung Anti-Rape Law, ito naman ay nag-e-expand dun sa law natin sa Revised Penal Code na kung saan during that time, ang rape ay isang crime against chastity. In-expand niya ito para ito ay maging isang public crime at saka crime against persons na include na dun yung ibang forms of rape. So hindi lang yung actual na sexual intercourse ang nakakategorize as rape. Let's say for example, meron po tayo tinatawag na object rape or yung ginagamitan ng mga ibang mga instruments. And those, of course, are considered as sexual crimes kasi nga naapektuhan pa rin yung victim. Our data on rape for 2024 ay nagkaroon tayo ng 7,751 cases. You need to report immediately kung may nangyari na ganito, whether you are the actual victim or you are or a witness to the incident. Pwede naman po silang pumunta even without, say for example, securing medical certificates. That will be done as soon as may report in case. We have our 24/7 Aling Police Helpline sa Facebook page namin, or they can already go directly po sa pinakamalapit, may area of jurisdiction sa kanila, sa police station. GADWatch. The best way to understand a place is through its food. Kaya naman, halina't mabusog sa kaalaman at kainan. With your host and food buddy, Leslie Ordinario. Ang kasama nyo sa food venture that'll satisfy your taste buds. Dito lang sa Eats Fun. Tuwing linggo, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa PTV. HealthWatch, alertong pangkalusugan ngayong tag-araw. Mag-ingat sa tigdas o measles. Ang tigdas ay isang viral infection na lubhang nakakahawa at naisasalin sa pamamagitan ng pag-ubo, paghinga, paghatsing, at paghawak ng mga bagay na kontaminado ng virus. Karaniwang sintomas nito ang lagnat, sipon at ubo, pamumula ng mata, pamamantal ng katawan, pangihina,
at kawalan ng ganang kumain. Walang gamot ang tigdas at maaari itong magdulot ng mas seryosong kondisyon na pwedeng maging sanhi ng kamatayan. Para maiwasan, mainam na pabakunahan ang mga bata pagsapit ng 9 na buwan at 1 taon. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Balisa at laging nag-aalala? Kapit lang. Hindi ka nag-iisa, kaibigan. Valid ang iyong nararamdaman. Tandaan lang ang 12S kontra stress. Self-awareness. Pakiramdaman ang sarili mo at maging sensitibo sa inyong mga pangangailangan at nararamdaman. Scheduling. Hatiin ng tama ang oras mo at nang hindi ma-overwhelm sa trabaho. Siesta. Deserve mong magpahinga. Kaya gawin mo itong regular na bahagi ng iyong araw. Speak. Huwag mong kimkimin. Magsabi ka kung may gustong iparating, lalo na kapag hindi mo na kaya at kailangan mo ng tulong. Sounds. Makinig sa musika para ma-relax, gumanda ang mood, at maaliw habang nagtatrabaho. Sensation. Touch therapy? Why not? Magpamasahe paminsan-minsan para ma-relax ang isip at katawan. Stretching. Mag-exercise para ma-energize at gumanda ang pakiramdam. Socialize. Importanteng may support group ka, tulad ng mga kaibigan at kapamilya na handang makinig sa iyo. Smile. Kahit gaano ka-stressful ang buhay, laging humanap ng dahilan para ngumiti at tumawa. Sports. Ang pagkakaroon ng active lifestyle ay mainam para sa isipan. Spirituality. Sandalan ang iyong pananalig at humugot ng lakas sa panalangin. At seek consultation. Ang stress ay pwedeng maging traumatic at makatutulong na lumapit sa isang profesional para kayo ay magabayan. Deserve mong alagaan ang sarili mo. Think positive. Stay happy. Dahil sa panahon na napaka-stressful, dapat laging listo. Baro a pagpasyaran iti Tuba Benguet ti napintas a madiskubre dagiti bisita. Masarakan daytoy iti Barangay Poblasyon Tuba Benguet. Daytoy ti report. Dito'y Barangay Poblasyon Tuba Benguet. Adda tinapintas sa pagpasyaran aron benglaang a madiskubre manan. Daytoy ti Badiwan Hanging Bridge ken waterfalls iti sitio Adafang. Very challenging ti dalan agturong ditoy. Manipod iti Adafang Road, akay papananak at limestone. Bumabalang kadagiti pababa at pababa nga addang. Nasaysayaat no adda iti imat astik, ang makatulong iti panagbalanse iti panadna. Agsardeng a pagbiit, tapno aganges. Mapukaw mo't iti banog, apaman ang makita daytoy, a picture perfect a hanging bridge, ang naaramid iti 2023. Adventure mo't lang iti panagbalasiw ditoy, anapintas pa'y a lugar para iti photoshoot. Kalpasan iti panagbalasiw iti hanging bridge, tibker iti pakinakamet, ti kasapulan iti panagdalan ditoy apas ti lugar para iti nature trekking. Manulang ang minutos at trekking, ket madengegan ti uni ti danom, agga po iti Kagaling River. Talaga ang maguyugoy ka ngagtampisaw iti karayan.
espesyal matlang arit natin mapasaran iti tour. Apaman ang may matangan, ti Badiwan Waterfalls. It's really natural na malinis yung water at saka maganda na mag-swimming tayo to. Ti Badiwan Waterfalls, kat lugar pagsatsatduan iti danom dagiti taga Badiwan para iti kasapulan a supply. Ken iti panagtalon, aging ga nagbalinday toy, a Badiwan Water Source Supply. Makitkita mo't iti dakkel a potensyal ti lugar para iti turismo. Siya ay outdoor activity. Meron din po kaming forest bathing. Located po siya sa thick forest, yung mga kakahuyan. At yung mahilig sa bird watching at sa mga halaman, plantita. Ngem, adapay dagiti rumbeng ang maurnos. Maganda siya for swimming. Pero yung kailangan natin i-improve is yung daan pababa. Kasi ang gusto natin is safe yung mga excursionists natin or mga visitors or mga tourists natin na pupunta dito sa atin. Ti Majestic Badiwan Hanging Bridge and Waterfalls, kat karaman kadagiti tour circuit iti barangay poblasyon, amididjaya kadagiti turista. Aktibo api sa ti First Ifugao Provincial Mobile Force Company, iti nagsinaruno nga aktibidad para iti proteksyon iti aglawlaw, iti dua nga ini ti Ifugao. Ti RPSB team, ti First Ifugao PMFC, kadwa dagiti opisyal ti Barangay Baang Hunduan, ganda dumapay a volunteers ket nagtitinulong iti pananglinis iti daytoy a lugar. Tarigagit aktibidad ang mapagtalinaed ang natalgad na salunat ken urnos ti nasawa komunidad. Dagiti met kamang ti 3rd Maneuver Platoon kabinadang dagiti opisyal ti Panuptuban Barangay Local Government Unit ken Asipulo Municipal Local Government Unit ket nangisangkat iti tree planting activity. Aktibidad adakkel ang makatulong para iti preserbasyon iti nakaparsumaan. Kastamot amay panamnama iti nasalsalun at may aglawlaw para kadagiti sumaruno a henerasyon. Pudno unay nga wan ka paris ti ragsak amarik na iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Amuyo kadi nga adu a Pilipino ti agsagsagaba kadagiti rare diseases, anya padagiti a sakit. Sigun iti World Health Organization, masansan a paralisado wenno peggad iti biag dagiti rare diseases. Ang mga pektar iti mapatapata nga 6 aging iti 10 a Pilipino iti tunggal 10,000 a populasyon. Iti Pilipinas, agarup may sa iti kada 20,000 a Pilipino tin maapektaran, as 75% kadagiti pasyente ket ubing. Masarakan iti pagilian dagiti rare diseases, kas iti phenylketonuria. Maala daytoy baban iti panagpaunog iti makan asaan nga umno iti bagi ang makadadal iti utek. Prader-Willi syndrome, kondisyon ang makagapu iti panakabisin kan delayed development. Hunter syndrome, wenno saan akabaulan ti bagi ang mangirwar kadagiti rugit ang makagapu iti ininayad a panakadadaal ti organs. Osteogenesis imperfecta, kondisyon ang makagapu iti saan natibkar at tulang wenno fragile bones. Gaucher disease, panag-adu ti tabaka dagiti organs ang makagapu iti ut-ut kan panakalimtag. Methylmalonic acidemia, kondisyon asan nakabaulan ti bagi a pagbalinan ti makan iti enerhiya. Maple syrup urine disease, no ti bagi ket saan na may proseso nga usto dagiti amino acids, ang makagapu iti nakaro a sakit. Kanti Hurler syndrome, kondisyon ang makaapektar iti growth, learning kan iti daduma nga organ ti bagi. Sigun kadagit eksperto, kasapulan ti nationwide approach a pakairamanan ti gobyerno, healthcare professionals, pamilya kan komunidad. Babaan ti panangipamaysa iti edukasyon kan advokasya, makatulong dahi ti tapno masigurado at dagiti tattao nga agbabiyag nga adan kadagiti manmano a sakit ket makita, mangeg kan masuportaran. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan.
Tunggal bulan ti Marso, maramrambakan ti National Women's Month. Ngam kasano kadi anang rugi, dahito ya selebrasyon. Intay amuan ti pakasaritaan, babae ni ti panagsirarak ni Angel Kim Pengosro. Tunggal Marso, patpadayawan ti Pilipinas, dagiti di magatadaan ang kontribusyon dagiti babae, babaen ti National Women's Month. May sa selebrasyon amang bigbig iti akamda, amang sukog iti pakasaritaan, kultura, kan masakbayan ti pagilian. Idi 1988, inyulog day disigod a Presidente Corazon Aquino ti Proclamation No. 224 nga opisyal anang ideklara iti Marso kas bulan amang itampok iti kontribusyon dagiti babae iti Philippine Society. Napili ti Marso gaputa may giddan daytoy iti International Women's Day tunggal March 8. Amang isilpo iti Pilipinas iti Global Movement for Gender Equality kan Women's Empowerment. Iti panaglabas dagiti tawen, dimmakkel daytoy a panangrambak tapno mairaman dagiti programa ti edukasyon, panakabigbig kan kampanya iti entero a pagilian amang itantanduro iti karbengan dagiti babae. Ti selebrasyon ket napatibker babaen ti Magna Carta for Women wenno Republic Act No. 9710 amang pabilag iti gender equality, protection manipod iti diskriminasyon, ken nagpapada a karbengan iti politikal, ekonomiko, ken sosyal a sakop. Idawluan ti Philippine Commission on Women ti selebrasyon. Amang organisa kadagiti programa nga daan kadagiti tema, amang ipaganatget iti panangidaulo, kinaandor ken kabaelan dagiti babae. Saan laeng a selebrasyon ti National Women's Month? May isa daytoy aganwat ti panagtignay, padayawan ti historical ken moderno a kontribusyon dagiti babae a Pilipino. Mangitanduro iti panagpapada-pada ken panakipaset iti amin a sektor, ken mangparagta kadagiti agtutubo a babae ngagtarigagay iti panangidaulo ken panakapabileg. Palagi iti tunggal Pilipino may papan iti kritikal nga akem dagiti babae iti panakasukog ti nasyon ken ti kinapateg ti panakasigurado ti panagpapada ken gundaway para iti amin. Ita a Marso, makikaykaysa iti selebrasyon ken padayawan dagiti babae amang paragta iti panagbalbaliw ken panagrangay iti tunggal suli ti pagilian. Kanayon alaglagipen, pasamak idi adal ita pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro. Kakailan ti word of the day tayo ita na dalapos kay papananaray tikot na bundol iti Filipino ken vamp iti English. Aduti na dalapos ala Audrey. Gapo iti gubat abimtak di tanay Middle East. Ado apagilyan tinadalapos na dito eh. So nga adumot ti agrigrigat gapo iti data mapaspasama kita. At dapat di kukunada dito agtultuloy kano ti panagnato ti presyo ti petrolyo. Data ket adati domino effect na di ba? First kana Audrey. Kay papananaray ta ket panagnato mo ti presyo dagiti gagatangan. Pasulit ako ng partner niya, takang runaan niya kasapulan dagiti tao tapno mangi transport, kadagiti taraon tayo kat gasolina, wenno crudo. Nawan day ta, saan niya makadanon kada tayo dagiti kasapulan tayo nga taraon. Saan niya taray tilugan, no awan ti gasolina. Kaya sapay lang mga rod, iti mabiita panahon, muna iti kabita na panahon, papagayam kat agibusan. Ito yung mapaspasamak aguban, agkapyadan. Tapno iti kasta, awanin ti madalapos pay nga daddo mga babasit nga pagilyan dito'y lubong. Nagpaiso dayta nang runa ta kun kunada nga iket adda kano ti panawon to nga madman na tayo manen ngano. Tahan tayo kano nga ma-afford ti presyo dagiti gasolina sapay kumata agibusen dayto nga gumat mapaspasamak dito'y Middle East. Kinapudno na healthy mo dayta panagnangam kasano ka nga magmagna no nagpudot ti panahon. Tapos nawan pa ti kinan mo, partner. Awan ti pigsam. So, narigat mo't lang dagitoy may suggest nga aramiden tayo ita panahon. Isa sapay la kumata makapartwat no makapanunot. Dagitoy nay masiknan iti solusyon. Di talaga nga solusyonan tapno iti kasta aggibusen a mamimpinsan dagitoy a mapaspasamak ita nga panahon. Ada mo di bagbagada mo't first, ada di mo't di pamatimot nga kunada halimbawa na mapangkat ti may isang lugar, ganad ka ta baka ada ti madalapos mo kung kunada. Wen, kasparigan dagitoy kumaagawid nga
medyo may tawag ng kalikasan nga kunada, ay masapul ka nung agkayo-kayo. Tapno di kayo makadalapos. Agpakada tayo kunada. Ti kariti ahan nga makitkita akas kunada. Sakbay nga damadalapos tayo kay kabsat alakan kabsat. Audrey, kalpasan ti kang runa na damag dito'y Amyanan, Luzon. Padaanan mo at papagayam ti PTV News Mindanao ngay danon ti PTV Davao. Sumaruno dagos oras alas 5 iti malam. Dayta ti pakabuklan dagiti kang runa na damag itangal daw ti Miyerkules siya kapo ni Ferdinand Feria. Indanon mi kada kayo dagiti nababara kompleto ken napapatag nga impormasyon siyak ni Ala Sungduan. I-like, i-follow ka nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, and YouTube. Aging gamanan inton bigat siyak mati Audrey Villana. Padaanan Lunes aginggat Biyernes agrugita alas 4 ti malam. Para ti umno, husto ken alisto a damag. Da kami ti mapagpiara. Daytoy ti kang runa na damag.